Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini ang kunu gan rwchapnani ya, kunu drama rok khainani ya, short video rok kha kunu khainani ya. Tini hinkhe sudu kichasa jora nawi khe kok sanani hinwi phaimani se. Hinkhe ang to kisa video horo se ma khaisio. Hinkhe aboni bagwino video ni quality rok kisa hamya rok hinkhe ba nakarjadi. Abono hinkhe norokno kaisa question swngna hinwi phaimani se. Tamni hinkhe ang to vlog bo jora jora khaio, oko tei gan rok bo rwchabo, hinkhe tei hinkhe ang to drama khaio, short film rok. Hinkhe short film abo drama hai short short khe khaimani. Hinkhe abo norok bisi bobono hamjak. Ani bisingtwi norok rwchapmani da hamjak bisi. Na je ang short video rok khaimani amo rok da hamjak, hinkhe tei vlog rok da khaina, vlog rok da khainani ano kisa ani bisingtwi chajak. Abono norokni comment nango. Haiphano norok ano belai khe support khaimani bagwi ang belai no hamjak kha. Tei belai belai khe paiphlaiya hambai norokno ma rwo. Abono norokni support chang bisi nango. Norok jeba bai ano support khainai aswkno ang video kaham kaham tubunai. Hinkhe tei kaisa hinkhe abono norok comment khai sadi, ani thani norokni video tam nang. Bisi rwchapmani nango, nakhai short drama nango, nakhai vlog video nango. Abono norokni bisi comment phaio, ang abono khainai, abono norokni thani se ang tam khainai, abo norok thani se. Hinkhe tinini bagwi amswk wngwi sini ang kisa se kok sana hinwi phaimani. Norok je bisi comment phaio, ang abono khainai, hinkhe norok ano support khai tongdi. Omo hai kheno paiphlaiya norokno bo hambai ma rwo, ano support khai tongma bagwi. Hinkhe tinini video amswk wngwi sinai.